Bradford. Phillips. Dyma Franklin, cyffyrddio chi bach yn drwm, mae Mooney yn llithro i fewn a fyna Gerdyn Melyn yn fan hyn hefyd. Phil Mooney. Eisiau ti gweld y cerdyn coch yn erbyn Flint y tymor hwn? Ia, dwi'n meddwl bod o'n gallu cwyno amdan hwnna. Darlington at yr ochr bella! O, na chi beniad bendigedig. Jenkins oedd i fyny o'r cefn. A Lee Jenkins a'i gôl gynta y tymor hwn. Dim gobaith o gwbl i Ryan Neild. 33 o funudau wedi chwarae. Derwyddo'n cefn dim Aberystwyth 1. Rhediad gwych, cryf gan Jenkins. Neb yn dilyn fo ac yn cael peniad am ddim 6 llath allan ac diolch yn mynd i methu heina dwi'n meddwl nac di Bryn. Wir, peniad am ddim, mae hwnna'n disgrifiad perffaith o'r hyn gafodd o. A'i croesiad a'i ergyd, mae yna le i'r dde o'r golwr, dyna lle mae Edge yn mynd! A bron iddo fo sgorio fanna. A mae honna di mynd allan am gic gol. Maen nhw'n hawlio cic o'r smotyn, maen nhw'n hawlio bod Agi Emang di cael ei lorio. Ac union fel nes i ddeud yn fanna Bryn, gormod o lle i chwyth gan Zabre yn fanna. A'n anlwcus gan Edge. Bale cael ei ildio llawer rhy hawdd. Dyma Franklin. Franklin yn mynd tro bell! A di hwnna di mynd dros y llinell! Na ddo. Mi oedd y dyfarnwr cynorthwyol yn ei gweld ti. Ia, mae'n ergyd gwych o 25 llath ac da chi jyst yn disgwyl i Neild dal hwnna'n reit hawdd ac yn lwcus iddo fo. Mae'n digon bell allan o'i gôl fel bod o ddim yn croesi'r llinell yn diwedd. Steph Davies. Davies yn ei chyrraeddu. Cyfuniad o'r golwr ac Edwards a Mooney ni rwystro fo. Hyfryd gan Franklin. Franklin yn dal i fewn. Cael ei lorio gan Bayo. Be di'r penderfyniad cic o'r sbotyn? Ialani Bayo yn llorio Harry Franklin. Ie, gwaith gwych y fan hyn gan Franklin. Mae'n troi ei ddyn, mae'n cyrraedd fewn i'r bocs ac unwaith mae'n cyffyrddiad arno fo yn y bocs, mae'n mynd i fynd lawr ac mae'n rhoi penderfyniad i Mark Petch y ddyfarn o'n wneud ac y tro hwn mae wedi rhoi cic o'r smotyn. Coria yn camu fyny! Wel, cic erchyll o'r smotyn gan Raul Coria. A mae yna dal obaith i'r derwyddon. Ie, mae hwnna'n un o'r pethau gweithio fe wedi wneud ydy peidio hitio'r targed o 12 llath allan. Edge, yr unfer at ffo, agor yr ongl ar gyfer y croesiad! A mi o'na gyfle fan hyn i Cabral, o mi adlamodd hi'n rych al iddo fo. A dihangfa i Aberystwyth y tro hwn, maen nhw dal ar y blaen o gol i ddim. Dihangfa i Aberystwyth. Mae yna 4 ar ymyl y cwrt, 6 mewn Melyn. Wrth i Darlington i chodi hi fewn to postyn pella! Ydy dros y llinell, mae yna drosedd cyn i Franklin i gwiro hi fewn i gefn y rwyd. Pêl fewn andros o dda gan Alex Darlington yn achosi broblemau unwaith eto i amddiffyn derwydd o'n cefn. Wannol dadi. Ie wir, Bradford. Y ddau yn nhw. Franklin a Bradford. Pawb i neu yn y cwrt Cosby neu ar ymyl y cwrt Cosby. Y peniad. Mae gyfle fan hyn i Owen Jones. Wanta Jones, mae Jones yn gyflym. Mae wedi mynd hibio i Edge. Allo fynd yr holl ffordd. Cabral sydd efo fo. Mae Franklin ar yr ochr bella. Owen Jones. Jones ar ergyd! Mi o'n arbediad yn y fan yna gan Ryan Neild. Ond bron i Owen Jones a selio y triffwynt. Ie, mae hwnna'n perygl weithiau pan ydych chi'n taflu pawb i fewn i trio cael wbeth allan o'r gêm. Mae hwnna'n gallu cosbi chi yn y diwedd, ond arbediad da iawn. Lee, triffwynt anferthol heno. Anferthol iawn, chi wedi gweud yma to. Oedd angen y 3 pwynt heno. Dath y boys rhoi pob peth mewn y gêm, o'n i'n heiddi'r canlyniad yn y diwedd. A gol chi yn i henni? Do. Ewch eddi trwy ddi? Do. Nes i sgwr o gol to. Amser sbelon ni roi'n practisio'r car marfer a nath he paid off in the end. It's just a bit deflating because I think we've dominated quite a lot of the game and we've had a good go. Again, just can't score.
Oh, it's huge for us, you know. After the games last night and the results last night, you know, it put a bit of pressure on us today. You know, we've come off a defeat with Carnarvon, and the main thing today was coming away here with 3 points, and that's what we got. We have to keep believing. Okay, it might be 6 or 7 points. We're behind people. It's 2 wins. It's 2 wins, and there's people losing. There's teams losing games every week now. And you see the table, they're slipping down. But we've got to start adding them points. And if we keep together and we keep displaying and there's going to be a time where we can strengthen as well. But I don't want to be out of touch. But we've got to keep believing and we've got to keep doing the things that we're doing.